Ya come. Come tu comida, come tu comida. Soy Calamardo, soy Calamardo, soy Calamardo. Espera, no basta con parecerte a Calamardo para Come. esto. También tienes que actuar como él. Caracoles, cómo me gusta tocar el clarinete. Como come el niño. Pero nunca consigo mejorar nada. No, ¿a dónde estás comiendo, hijo? Ya come. Come comida, come. Come, come. Y mira, ahí está la cuchara ahí. Ya come. Come. Ahí está. Señor Tentáculo. Qué raro, me lo imagino Come. más alto. Ahora, si quiere que la venta se efectúe, dígame todo. Vas ensuciando. Bien, usted se mencionó eso por teléfono. Por favor, déjame terminar. Los inviernos son duros. Los veranos brutales. Hay más feos al Alejandro, en el cuadro trasero.